Sharon! Sharon, delo pe koule kot twa, oubien pankor koule? Tayi, to mari manz rebor, twa, ta mo met rido devan osi, to pas par deryer, sa enn kout la. Cette émission vous est présentée par Innovoto, tout accessoire loto dans une seule place. Sharon, kan to poz to ti kase, kisa ti vinn donn twa enn koudme souye? Twa, Sonia. Eh, kan to tifi ti al kap leson, apre ti al ar kopin, ti al ar galan. Kisannla ki ti vinn rakont twa sa avan dimoun vinn koz koze? Twa, Sonia. Eh, abe apre kan dimoun ti vinn fer resansman kot twa, kisannla ti vir to kilot tou, koumadir partou, partou ti kasiet, zis pou ki bann la pa trouv patin fre, pa trouv trou, trou dan to kilot. Twa, Sonia, me kisannla ena avoir avek mo delo? Be nou, nou vwazinn, nou bizin ed nou kamarad, ed nou prosin. Mem sakenn pa demann so kamarad, nou kone nou la pou nou kamarad, nou ed nou prosin. Be sa, mo pe demann twa, kouma eski to kapav donn mwa enn tigit delo, met ladan, kouma mo kapav lav to vit. Ki ete? Me ki fer to anvi lav mo lafnet? Non, mo bizin lav to lafnet la, parski to kone, ofet, ena enn ti fim Netflix, mo abitie gete la. We, ok, be to resi gagn enn televizion alor? Non, mo ankor pe get li kot twa, selman mo pe dir lav to lafnet la. Mo ankor pe get sa kot twa. Be zafer la gra, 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 sa kalite sal to lafnet sal la. Mo pa mem kone sipa akter la li mor, ki'nn arive, ki pe deroule, pa pe konpran. Ma di sa pe flou, flou, to pe konpran. Sa pe frot li bien, sa kote drwat la, la. Pa pe konpran ditou. Mo trouv akter la par isi, ta mo get par lot kote, pa trouv sa akter la ditou, pa konpran. Me zordi dernie epizod la, mo oblize la, sa to kone mwa, kan mo get enn fim, apre pa pe konpran la. Mo pa kapav dormi, si mo pa get lafin la. To pe konpran? Be ale, met enn tigit, sipa enn tigit savon, sipa ki ete ladan. Mo lav li pou twa, pa ki traka, mo lav li pou twa. Me mo met li prop, parski mo pa kapav dormi sinon la. To pe konpran la? Ale, mo vini la. Ete delo pe koule la, mo met savon ladan, mo vini. Tayi, mari toupe sa. Waw! Get sa, sa koumadir sa enn sanze net. Asio, anplis li paret mari dous, mo sir mo kapav res kares li enn zourne. Get kouma li paret extra konfortab, mo sir mo kapav res asize enn lazourne lor la. Apre mo sir li rant lor tou model, sa tou groser, devan ek deryer tou. Ofet, mo'nn zis tay mo seve. Rien d'autre. Venge-toi, do, je parle pas de toi là, je parle de sa nouvo seat cover ti amenn dan ta loto. Sanz look ou loto avek bann seat cover kot Innovoto. Ena enn ta model pou siez avan ek siez aryer ki adapte pou tou loto. Anplis ki zot donn to loto enn lot stil, sa bann seat cover la, zot dirab, zot anpes to bann siez desire ek zot protez kont lizir. Alor, pa tarde, vinn aster la mem kot Innovoto. En plus, c'est joli, installation gratis et tu peux avoir joli, joli cadeau aussi.